Mae canolfan gneifio Meirion o fan hyn yn y sioe fawr yn denu o bellach agos o ran cystadleuwyr hyd yn oed yn yr adran iau. Da ni'n edrych ar un o'r rhagbrofion ar hyn o bryd. Jack Greeno ar stondin 1, Iwan Pugh Thomas ar 2, Guto Price ar 3, Mary Lucas Ridge o Loegr ar 4 ac o Loegr ar 5, Peter Morgan a Will Herdman o Gymru ar 6. Felly dipyn o gywysgedd fan hyn, bechgyn a merched hefyd, ac wrth gwrs da ni yn dechrau gweld mwy a mwy o ferched yn cystadlu'n hollol gydradd gyda'r bechgyn ar hyn o bryd, achos bod eu sgiliau nhw yn cynyddu a'r hyder hefyd i ddod yma i gystadlu yn tyfu. A ni wedi gweld Mary Lucas Ridge mewn yn fanna rwan a Peter Morgan o Loegr Fawr sydd ar y brain o ran cyflymdra ar hyn o bryd. Mae yna 3 oen yn y gorlan angen i cneifio. Ie, o'n i'n sôn am Mary Lucas Ridge yn fanna. O'n i wedi gweld hi lawr yn Molfyrn yn sioe. Dyma hi y tair sir. Chydig bach o stodiau rownd yr ochr dalu fel da ni'n galw'n yr ochr gyflog fanna iddi hi yn gorffen yr ail oen. 2 oen allan gen bawb ar hyd yr hes rwan, heblaw am Peter Morgan sydd yn cychwyn i drydydd. Dyma ni, Mary Lucas Ridge, diffodd y peiriant lawr ar oen yna i gael ei ferniadau eto yn y gorlan. Mae'n ddiddorol iawn. Mae'r gyfundrefn y ferniadau chydig bach yn gymleth. Mae yna fwrdd uwch ben bob un o'r cystadleuwyr yma, ac mae yna eiliad yn cael ei ychwanegu, pwynt yn cael ei ychwanegu yn ddrwg gen ei bob 20 eiliad. Ac wedyn mae yna bwyntiau ychwanegol yn cynyddu fel maen nhw yn gadael darnau o lan ar hyd y corff, neu'n methu, neu'n aildorri, neu yn bachu'r croen. Ac felly y sgôr isa ydy'r un sydd wedi lwyddo i fynd trwodd i'r rownd gynderfynol. Ar un fan hyn, Jack Greeno, oedd hwnna na ni. Oen arall wedi orffen fanna gan Iwan Pugh Thomas, un ar ôl gan y fo yn y gorlan. Lle mae pawb arni ar hyn o bryd. Mary Lucas Ridge yn mynd rownd y tansail fanna yn gwneud rhyw chydig bach o stodiau o dan pen ôl y ddafad fel bod hi'n gallu gorffen yr ochr arall yn rhwydd. Hwnna'n bwysig iawn fel rhan o'r broses. O'n i'n sôn am y stodiau neu trawiadau. Faint o weithiau maen nhw yn gwneud symudiad i dorri gwan ar hyd y corff ar bob oen. Wel, tua 45 o drawiadau sydd yna i fynd reit rownd y cni a trio cael y cni yna oddi ar corff yr oen yn un darn. Dyna'r gamp, ond wrth gwrs mae'r rhain wedi cael eu cnifio am y tro cyntaf, felly mae'n agwlan eitha ysgam arnyn nhw. Mae'n haws cael cni cyfa efo dafad. Dyma ni ychydig bach o dacluso fan hyn gan Peter Morgan, ac wedyn i mewn a Will Herdman ar gyfer i oen dwytha fo, 3 allan ar hyd y bwrdd rwan. Lle mae Peter Morgan arni ar y stodiau dwytha yna. Chydig bach ar ôl gan y fo ar hyd y goes ôl na, wedyn mi fydd o yn anelu i bwyso'r botwm coch, a dwi'n siŵr braidd mae fo wedi gorffen gyntaf. Dwi'n sbio fyny ar y sgorfwr, a mae gen fo sgôr isel iawn hefyd, sy'n golygu bod o wedi cneifio nid yn unig yn gyflym, ond hefyd yn daclus. Mary Lucas Ridge yn fanna, ond Peter Morgan o Loegr sydd yn dod i'r brig yn yr ornest yma. Cofiwch, os da chi eisiau mwy o gneifio, efo ni yma ar S4C, wel bob prynhawn, mi fyddwn ni'n ffrydio'n fyw ar yn gwefan ni ac ar yn cyfryngau cymdeithasol ni. Felly ymunwch efo ni, Alun Elidir a Will Evans Henry Seifion am fwy o gneifio trwy'r bob prynhawn. Welwn i chi yno.